Bukit tinggi, bukit tinggi, onde makati oleh kotoran naga. Ako babuwang ito. Wena dilihat onde makati oleh kurai mojoro. Iyo la Tuhan naik raja kadang ibu kotakan. Tai satangi, tai satangi, onde amaoi la tanah malam. Bansai siala, onde makati oi kamanono. Oi dai harako oi amai lamarengan ibariato. Oi palemayan dangakan enang. Oi jopantun taban seksajo, koi batang buangan, koi nalabandin, barawin koi nanabandin, barawin mulo, lita tulang, di banang Bakanda arato sari yaji oi barendang baibo oi po oi bialati ya badan ma anjan sajanati ya cota aipo wayantala harini iden kasaria jinamo karena alai dibari dijual
mandere sa kini dunia iswa akhirat samori pakai kali oi malang abana ibu ini bangsa kabakato nakayo sajo Bayantala hari ini iden Saria jirire endangan nadian suajoba Oi biarlah saya minta tuangkan pada Lari malam dia suanyo naba adendang ni saluang iriang oi nanta agno kami ma anak awa asapa rupani
sote warina akan Mantap. Mati sekali ya. Sekali. Tiga gigi lah. Macam apa tiga gigi lah. Peti je bi. Pajak kau kah? Cuci. Memang cik. Aku nanya lah ni, salah. Sokat tiga. Dia nak kicik, dia kalau kena nyanyi seorang. Berhenti, di barirato wai palemayan dangakan enang wai jopan taban seksajo wai batang buangan wai nalabantin barawit wai nanabantin barawit mulo litatulang di banang Tio kana lainyo dunia kata lembayan wedi minta no oi laku tuan bagat tajaya itu nandai oi parliaro itu nandai parliaro jabu ilabali oi nakan duanai awak dia tinggal leh. Awak dia tinggal. Jadi dia di situ. Ano na sampai na. Ya mak dia. Wainan magala Wairajam mundo Maunang dunia Waimalang Ke rumah semua. Aku sakai Irang sandaya Mengikat bangga Wedangan hidup Baru sama Wedangan hidup Dikatakan Wedangan hidup
salah di bungkus tu. Kau tak mana? Mana mana kan lambat je. Mana sana? Mana sana? Dua lain bungkus tu. Ya. Bayi boy bro Labrin salu Bayi sifatu Terus Dia bajaran ladari kampung Koi padolaku Bandita seso Koi padolaku Bandita seso Allah Koi makan dua Berubah lagu. Kalau selesai, panjang. Ikut tiba apa nak? Lalu saya luang pakai tu lu. Ayo putih. Jadi mesti ada. Dara jomidong Bana mangelang Wai mangko sampai Kami kasihku Banang sahalai Indah manengang Sadang pagino Wai putri puno Sadang pagino Wai putri puno Lita tulang Di banang ko Sabar kota juga. Kasayamanku tolong dengarkan padora haji nyopulang beko oi sadang bansai badan oi mandi badan Ayamato laoe tumangai at-taladine leman panjangai batang taro batang taro ondela Tuhan mai pitarinya iyo narabanyo onde amma oe de agine ribu iyo
sayang bako kok sayang bako one nak kandung anak sayang butiko one nak kandung ayah idu iyo anak oe batiraya bako mereka Wainan samalam onde wayama oi bagura wasadu wainan di rumah onde wayama oi darajo mido onde wayama oi labasamu kami baladetu saja saindah onde wayama oi wayayakan Kulalibana onde oyama oi awa ababako onde oyama oi sayuta dape sangat Sudah besok tahu. Mati itu. instrumen sih dah. Bukit tinggi, bukit tinggi, onde makati oleh kotoran naga. Aku baru uang itu. Wena dilingkuang, onde makati oleh kuraimu joro. Iyo la Tuhan naik jagat di kotakan tai satangi onde ama oi latanah malam bansai sialah onde makati oi kapan